Ṣaḥit-ik akk ay Pokémon. Aya, ruḥeɣ agmaɣ-awen cwiya. Facetut! Di lḥebs imi truḥ temẓi-w, ad txelliṣeɣ ur xdimeɣ, snesla-s turzeḍ ixef-iw, s yifassen-iw i t-id-xedmeɣ, akkagi i yebɣa zzher-iw, tewweḍ-d tefsut, deg-s mmezleɣ. Wagi tura mačči d lḥiḍ-nni i yexdem Donald Trump gar Marikan akked Miksik. Wagi d lḥiḍ i texdem Lezzayer gar Lezzayer akked Lezzayer. Tusma nebna-t nekni, s yeɛtab-nneɣ, s tidi-nneɣ ur t-xellṣen ara, yernu nekni i ixellṣen la main d'œuvre. Et le pire, c'est que ḥernen ɣer daxel. Wigad ḥernen ɣer daxel, ur zmiren ad ffɣen, wigad ḥernen ɣer berra am nekni, ur zmiren ara ad kecmen. Bah oui. Aḥay Rebbi ṣaḥa. Eh ben voilà, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, akken qqaren. Akka tettwayim uksawen-agi, stationnement réservé au président. Akka tettwayim dagi, takeṛṛust-agi, d takeṛṛust i d-isbedden le président. Donc c'est la même couleur, d wigad i ivuṭan fell-as, d wigad i iḥekmen le président. Autrement dit, la ligne jaune discontinue, c'est un stationnement interdit di le code de la route. Et voilà, ad teqqarem kan, wacu ara d-ibedden على les élections-agi, wacu ara ivuṭin, ad boycottin et tout. Muqlet acḥal i candidats, muqel. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, u mazal. Bon, les panneaux-nni akk ttwaliɣ hnan akk à l'envers déjà. U di tis snat, akka tettwayim, abrid-agi, c'est-à-dire ccɛeb, ccɛeb, bac akken ad iskayi, ki d-iskayi di l'ascenseur social, hein, l'ascenseur social est en panne, même skayi tura, il est en panne. Parce que bac akken ad tayiḍ dagi, ilaq ad teknuḍ, ad teknuḍ i le programme-agi-nsen. Et voilà. Yeɛni, wacu yesɛan zzher am uɛawdiw-agi? Franchement, hein, ḥcica, ṭliba, mɛica. C'est un assistant parlementaire. L'assistant ṭliba-nni, le FLN, neɣ acu d akken. Je sais pas combien de millions qu'il touche par mois, mais au moins il a fait un geste, yeɛni, écologique. Wagi meqqar iḥerr-it-id. Mačči am tmeṭṭut n François Fillon, les emplois fictifs et tout. Et voilà, wagi di Barack Obama, akka tettwayim, iḥkem 8 snin. Le pays le plus puissant au monde, Marikan, yeffeɣ-d di les baskets-is. Akka tettwayim, mačči am ɣur-neɣ nekni, ha? Ḥekmen-aneɣ ẓer acḥal yeqrun ayagi, ha? Ak qqaren, ečč tabaskiḍ ma tebɣam ad teččem abaskiḍ, ḍebbret aqerru-nwen. Wagi, c'est-à-dire, d ayen i ɣ-promin uqbel les élections, la campagne électorale et tout. Ma yaf ad ɛeddan mbeɛd, ad ɣ-d-fken wagi. Akka tettwayim tura wagi, ur iban d rond-point, ur iban d amangeoire, ur nagad tettnima ḥacakum, mais bon, ilaq quand même ad t-nessexdem. En attendant, nezmer ad t-nerr d asendrier. Non, il faut arrêter de fumer, c'est mieux. J'arrête. Yella yiwen di taddart-nneɣ d amaṣut. Ay ibennu tellement il est rapide. S lyaṭic i s-fkan axeddim-nni. Ay ibennu, ay ibennu, ay ibennu. Mbeɛd yettu ur yexdim ara tawwurt, yettu ur yexdim ara ṭṭaq, tameddit-nni ur yufi ara ansi ad d-iffeɣ. Iqqim ssmana dinna, mi yeqqur ssiman-nni, ceggɛen-as l'échelle, yuy-d. Am wagi, pareil. Yebna, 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 mbeɛd yettu-d ipuṭuten ɣer berra. Voilà, akka tettwayim. Axxam-agi, c'est-à-dire amek t-bnan. Tamdint-agi i bnan axxam-agi, iqwa waḍu deg-s. C'est-à-dire, au lieu ad slen i zzhir n waḍu, tamdint-agi ufan-d une parade. Bnan axxam ccɣel accordéon. Mbeɛd aḍu-nni ma ad d-iwet d accordéon, mbeɛd slen i musiqa. Ur sellen ara i zzhir-nni n waḍu. Iwɛer-aneɣ nekkni ad nexdem am wagi di tmurt. Tamurt-nneɣ tebna ɣef la plaque titanique-nni, qwat tzenziyat, qwat. Ayɣer ur nxeddem ara un truc am wagi d rrusu et tout? Iwɛer-aneɣ wagi nekkni? Ha? Ah bah si. Ah. Oui, la forme, il a la même forme, mais cbabi mačči d axxam wagi. Wagi d akamyun i yewwin les palettes waqila. Ha? Les palettes akka tettwam qrib ad d-ɣyut, d aḍu neɣ mačči d aḍu? Ha? Efkem-as la corde, efket-as la corde, yo! Eh ben voilà, efket-as la corde, yo! La corde, yo. Di tmurt-nneɣ, mačči siwa imerkantiyen i izemren ad rulin akka tettwayim. Wiyaḍ d les chauves roulés. D chauve-roulé. Wagi tura c'est un chauve. Ayɣer ẓriɣ c'est un chauve? Parce que yexdem aqeymun akka am nekkini, neɣ ma ufat iwet yiṭij. Donc, c'est un chauve-roulé. Voilà, mačči d décapotable kan, c'est un chauve-roulé. Ah, tagi on n'a pas le droit ad nehder parce qu'on est le 14 février. Dagi qqaren-ak stationnement alterné, stationnement, alternance semi-mensuelle, un truc comme ça. Stationnement en alternance semi-mensuelle. C'est-à-dire, nnefṣ n waggur ad tgareḍ à gauche, nnefṣ n waggur ad tgareḍ à droite. Iba wigad-agi mazal neɣ d 14, le février, c'est 28, nihni bdin déjà un trottoir, garen-d akkagi. C'est interdit, hein, ad ṭṭfen les amendes ici. Voilà, les promotions chez nous, di tmurt aytmaten, hein. C'est la parabole achetée, une échelle offerte. Voilà, mačči aṭas les modèles i yellan, donc ilaq ad teɛjim bac ad ken-id-iṣaḥ yiwen uparabole, yernu yettkapti très très bien, yettkapti-d l'émission-agi. Wagi, c'est l'homme le plus malchanceux du monde. Yiwwas i yebɣa ad yessuicidi, truḥ trisiti. U yernu, non seulement truḥ trisiti, akka tettwalim wagi ata à gauche-agi, yefka-yas tiɣrit s ubudid, eh ben, ma akken qqaren, ma ad d-teṭṭfeḍ snat tiytiwin am wagi deg uqerru. Ce qui fait que ad d-teɣliḍ sya d kina, ma ad d-teɣliḍ sya d kina, ad temmteḍ. C'est-à-dire, yemmut, yernu mačči s yebɣi-s. Netta yebɣa ad yessuicidi, mbeɛd yemmut assassiné. Et voilà pourquoi i qqaren di tmurt-agi, ma ur truḥ ara trisiti, ad ruḥen waman. Heureusement d'ailleurs, ddewla txemmem fell-aneɣ. Amek ara tesmiyeḍ aman akked trisiti i ccɛeb yecban wagi? Yettɛelliq leḥwayeǧ illexsen, iceṭṭiḍen illexsen, lexyuḍ n 380. Voilà. S-nini tanemmirt i le gouvernement algérien imi ixemmem fell-aneɣ. C'est un peuple suicidaire wagi. Eh ben, wagi non, mačči d asuicidi i yebɣa ad yessuicidi neɣ acu. Akka tettwalim ma yettarra la dalle. Comme rien, siman et tout. Tella une petite fuite dagi, quelque part, tella une petite fuite. Iruḥ ad tt-yerripari. Ce qui veut dire belli la vie d'un bidon de ciment vaut mieux que la vie d'un homme, d'un maçon. Hein? Ah, ya Rebbi ṣaḥa. Voilà. Motilium. Motilium-agi, normalement, c'est un médicament, waqila, l'estomac, quelque chose comme ça. Eh ben, ma thedreḍ s taɛrabt, c'est-à-dire, mačči ḥyini lyum weqt-nni ɣedwa. Motilium, pourquoi, ma d azekka, de toute façon, mmuteɣ, mmuteɣ. Eh ben, Motilium. Motilium, wagi Motilium, mais yettneṭṭay ara ass-agi. Ad inṭi s lazekka, parce que tettwalim takeṛṛust-agi, wagi i ilaq ad t-awin, terfed-itt la fourrière. Wagi waqila c'est une histoire belge, neɣ acu takni. C'est-à-dire, yemmut, yernu yettneṭṭay ara mi d as-yehwa. C'est-à-dire, ad t-tban s les amendes, a ddaw wakal. Eh ben, wigad-agi mmuten waḥed 40 ans de ça, mais sekfin-ten-id ass-agi. Sekfin-t-id ass-agi, c'est-à-dire, axxam i d-bnan pendant 40 ans, tɛedda-d yiwet n leḥmya, thudd axxam-nsen akken ma llan. Gad Rebbi, wid yemmektin ur ten-teǧǧim ara tranquille. Eh ben, voilà la raison pourquoi. Icebbeḥ Rebbi, nekkini amek ssneɣ, tazuyaxt ttarran-tt ukessar. Le niveau bas, bac akken aman ad ruḥen, ad ṣubben. Yella yiwen umaṣut di taddart-nneɣ ixdem-as i yiwen, ḥacakum, les toilettes. Iba les toilettes-nni tettawi-as-d aman seg wasif ar daxel lqahwa. Di lqahwa tin. Mačči tessufuɣ aman si lqahwa s asif. Tettawi-as-d aman seg wasif ar s axxam. Iba c'est pour ça i ihudd ttenṭiyin-nni ihi. Ḥewset ɣef umaṣut ixedmen plan-agi. Ad teqqarem kan aɛraben s acu d-tesnulfan. Yella wi zwaren aɛraben à les inventions. Muqlet mliḥ. La clé USB. Lɛahd, lɛaṣr lḥaǧari lqadim. Un flash disque. Tuminem ara. Ar tura d'ailleurs, bon, tamurt d tamurt, mais même di uɣerba, mu d-tflaciḍ ara parabolique, neɣ mu d-tflaciḍ ara le disque-inek di Barbès, anda i d-tflaciḍ? Hein? Rendre à César ce qui appartient à César. Wagi d Conseil des ministres i la Suisse, la Suède waqila, le Conseil des ministres di Lezzayer. Hein? Ur yufan ara, tellement ils sont débordés seg uxeddim, ur yufan ara même pas anga place n tawraqt-nni-nsen neɣ astilu, hein? Ma d uksawen akka tettwayim, ur sɛin ara même pas, wi d aman uyac, hein? Ad teswiḍ cwiya n waman, hein? Ad teswiḍ cwiya n waman am igad-agi. Rien du tout. Wallah lɛaḍim, incroyable. Tamdint n Ḥasi Mesɛud, icebbeḥ Rebbi, c'est la commune la plus chère, akken qqaren la plus riche au monde, si ce n'est pas parmi les communes les plus riches au monde. Akka tettwayim, ccɛeb-ines yettḥewwis di les ordures, acu ara yečč, ur yufi ara acu ara yečč. C'est-à-dire tamurt-agi, neɣ la commune-agi, iḥerr-itt-id. Ḥerren-tt-id lejdud, truḥ Ḥasi Mesɛud. Twa, faqem le jeu de mots. Iḥerr-itt-id lejdud, truḥ Ḥasi Mesɛud. Ya axi, ya axi, ya axi. Eh ben voilà, atan Mesɛud inu ma truḥ akked warraw-is justement. Nekkini amek ttwaliɣ tawacult-agi neɣ la famille-agi, c'est la famille la plus riche yeɛni en Algérie. Parce que sɛan yiwet lḥaǧa ur tt-tesɛi ara akk ddewla. Bon, afrijider-agi bien trisiti n wayat akk. Yumeɛna amek ttwaliɣ, sɛan l'amour du pays. Tayri n tmurt-nsen, tagi ur tt-sɛan ara wigad ten-yessawḍen, am ara gganen deg umkan yecban wagi. Ah! Ah! Voilà, lbeyyeḍ. Ak-qqaren timellalin 193, 19300 i tmellalt. Amek armi immuten 535 neɣ 35, 535 Beccar, mmuten si ccer. Non, c'est pas ça du tout. Bon, ak-qqaren ma tebɣa ad truḥeḍ ɣer Beccar s taɛrabt, c'est 335 kilomètres, ma tebɣa ad truḥeḍ ɣer Beccar s trumit, c'est 228 kilomètres. C'est-à-dire, même di lmut, même di lmut, s taɛrabt i yeɣlayen. Ma temmuteḍ s ccer s taɛrabt, ad txellṣeḍ 535, ma temmuteḍ s ccer s trumit, ad txellṣeḍ 528, ula di lmut ɣlayet ar s aɛraben. Ah! Wagi d yiwen i d-izewǧen si pizzeria, parce que tkellex-as, nni-as xeddmeɣ takuzint, et cetera, et cetera. Asmi d-tewweḍ s axxam, ini-as wergaz-is, xdem-aneɣ-d cwiya n rruz ihi. Yeǧǧa-tt di tkuzint, netta iruḥ ad yettnezih lmatch, dɣa teddem tilifun, tsawel-as i yemma-s. Tenna-as, a yemma, han wergaz yebɣa ad yečč rruz, amek ara nexdem? Tenna-as, ḥmu-d sin ikisan n waman. Atan ikisan n waman, la suite. Nniɣ-ak, est-ce que tout est super cher ou est-ce que je suis super pauvre? Wagi c'est à méditer. Ak-iqqar, est-ce que d ddunit i yeɣlayen, neɣ ahat d nekkini i yerxisen? Neǧǧa-ken. Tagi d Facetut n wass-agi, ar Facetut uzekka. Ma ur nemmut ara si yaẓ. Saḥitu.